nóna déhína tá na súlar fád an seo ar Cluiche Sóisir na bhar sé sin an Cluiche Leathcheannais idir an Phobal agus Lios Póil ó Chiaí agus an Green an úsáing bhí ard lá cluiche tá ag súla an rud céine ansá tróna agus na bútóirí ar nó dul réitín Cluiche Leathcheannais a bheith arsúil ansá tróna a Páirc Cail Chomán agus Naomh Muire íochttar na Rossan in san Cluiche Leathcheannais a bheith techt níos déanaí. Deis a going máise súla caf chun ceangar na fórna bheith dul chun Páirc ansá tróna agus tá nó mí leis an Phobal. Adam mór riordáin hasnógus sa cúldómh agus cosantóirí láidir ó sa cóirla Andrew Harragan, Lucas Úd agus Darrow Haley tasnú sa lína lán cúl agus deagláin óíon comsach sa lína lech cúldómh. Seán O'Flynn agus Ciarán Mahúna hasnó go leir Páirc don Phobal seánóna agus tosathe bríomhracha bhí Cluiche Maithnéacha agus spua agus scóirna maithe gona na Gaelóga bríon Freinseach Cathlógáin agus an lán tosaí Ciarán ó Morracú lán ábalta na scóirna gaimsú má aon siad dóthain sa láthair seilefa. An sonar Dave eile for an Lios Póil ó Chiaí fééis Dúra Tomás Bácéir an Tráchtaire. Johnny ó Muir Hartig a hasnóigh sa cúl agus a ríist cosantóirí láidir ó sa cóir le héidir Rónán ó Griffin mar lán cúlaí agus Páirc ó Muir Hartig taobh leis. Seán ó Núnán, Garrett ó Núnán agus Seán ó Cinéide hasnóigh sa lína lechúil agus a leir Páirc tasnóigh Cathló Gealamháin agus Darrow Brosnachán. Tá tosathe bríomhar ag Lios Póil, cumad súil tróna ar Rónán ó Crathúr, Cormac ó Cinéide agus an son sa lína lán tosaigh. Éadán McGarrett, Matthew Seán ó Griffin agus Colm ó Muirthe a cuioine comá nach bhfuil Marco Manín ceann de phríomh léachra Lios Póil ar fáil de bhar gortú teanán na hoscada fic sé sús cúpla seachtain ó hin agus sin ráid an cúgar déag atá tosnú tá siad láidir tá siad cumasach agus beisiad ag súil le tuspáintas má. An slua bailúisteach a gcónaíonn sotí Páirc chúna há sé teteolaí 50 Celsius agus tráchnóna agus maidin áling ar fad díreach mar bhí going ansá inéis sin réiteoir tráchnóna ná fear áitiúil godain fearciil na Martra colm ó Macháin agus é mó i leir Páircanis ag búla leis na captain agsúla ón dáhéamh agus deis leabhartlótha agus ní fad únganis caifeisteach na pelle. Cuine gan éag bua ag an dá ar an seo ins na bouty ceathrú ceannis. An Phobal dar nó ó Fort Láir go Gaeltachta na néise bhúdar son a gcuineh na Gaelóga héine trídeag a gcuine héine de sa Cluiche ceathrú ceannis. Agus an son ar an Dave eile Lios Póil ó Chiaí bhfuil bhí an lábhanúachtar a cosisiúd a gcuine léachra lech lí trí ceathrdeag a gcuine héin a né ach an dá ar an máise sos tharíthe agus réig don Cluiche Leathcheannais Sóisir. Mar dúirt mé in san Cluiche Leathcheannais seo bheith teachtain sá ar TG cethir YouTuber Bail ag cethir chuna dó beidh Cail Chomán ó bhío le Naomh Muire íochttar na Rossan ó Domhnaigh sa Cluiche Leathcheannais eile agus an bútóir ón Cluiche sin agus bútóir an Cluiche áirithe seo be siad Míchéal ar naisian seo a Páirc chúna ag súil le Cluiche Sóisir na bhar tráchnóna a Páirc. Go leor action idir an dálaing áfach agus mar derm se slúdas bailtheisteach ón dáhéamh ag taú le Lios Póil agus leis an Phobal fécinn céimh ag a dul raig dín Craobh Sóisir a Páirc. Obair mhór déanta ansá i gCill na Martra a ríiste tomántaisteach ar maidin, bratacha, ghorma agus bán ar fud na háite agus ard, crot agus deabhra ar chósaí ansá agus an obair agus an rion sin le feiscint obair le blianta go dainn chun teachtaín stad áirithe seo agus an rud is fear ar fad an Green áling sin an úsáing ansá in Páirc chúna agus an Páirc seo agus go dainn Páirc bhaile mhórna agus Páirc bhéile an chuirig an trí Páirc ní dom go bheith fád trí Páirc níos deise in éáid sa tír leis an crot atá ortha ansá tráchnóna. Se an Phobal agus Lios Póil dultaisteach leabhart lena chéile na focha léarnacha fécinn cé a bheith ábalta an trús maith chuir leis an Gaibhland agus is tócha Lios Póil mar rán an útar ach é sin ráide an Phobal ansá agus fánartha dul raig agus taspáintas má a thart uathe freisin. Réiteoirnis sin é fearáitiúil fearciil na Martra colm ó Macháin tíreach ag galbhú agus ag leabhart ag cinú go bhfuil list i ceart na nimmeóirí aige. So le gafaí éon fellan orta tá tas mar derm sin so i gCill na Martra maidin 50 Celsius nó sa ceann bhí mé teachta seach ón gár agus dúirin go rééis beáí níos teo agus an tráchnóna a dul raid níl irid agus pocaíhan so na conílacha furfa ar fad agus sin agsúil le lá mór agus fééis de peile eile an tá tráchnóna. Dá iarna dolamach go dtí na háte go cearta agus go leor sin agus searadénta chu a réon le tamlína nús agus
iad réigen is le haid caf in orda na pelle lámh Cráchtaire Míchéal agus mar derm sin ní fadúin is go méid an fel cat in orda dúirci fécinn cábhfuil an réiteoir agus stad seo tá sé well tá gachtainna seachas an réiteoir going agus seo tá sé ag leirg na líróda well ní hosnú tú aon cluiche gan líróda bheith agat tá ceann maithaige ón seanna Phobal agus well ní fadúin is tús a chuir le Cluiche Leathcheannais Sóisir na bhar Lios Póil ó Chiaí agus an seanna Phobal os na déise agus áit in san Cluiche Leathcheannais ann na bútóirí. Leis gachtainnas na háite cearta agus an réiteoir dúircha cinú go bhfuil na cuairthaí aige ón an mhaoir ón dáthaobh agus Norveig be sé sásta an fel a chaf an orda. Fear an reis ón seanna Phobal hir an son agus cai sé dul dín taobhile í an Páirc agus tá sé sin déanta be an réiteoir sásta tús a chuir le cuasaí céad cléansá ar maidin féin grín i barciú Chuana seanna Phobal agus Lios Póil féile an seol. Céad seileadh an son ag Lios Póil agus déanta go maith an son ag Cormac ó Cinéide iad gimmar seachtaí taobh na lámh deis an son ag ganzathe dumha agus beagán de glas ag Lios Póil an so Chuana na ibristachan son cófada le cín ó Cinéide agus cai sé teach siar an son Garrett ó Núnán inis tá siad ag fécinn browsach fiúg tús na himmarthe Can sa sleanhe tríd contúirt an son ag an tús an can son ibritheisteach ag Cathal ó Gaeltachta céad scór an so ag Lios Póil agus gan caite ach truch a second aber bha déanta go bhar lear Páirce. Cinnte Lios Póil ag fécinn dain séireach agus idir an únsaí an son. Cic amach inis le teacht ó chúlbar an seanna Phobal sinna Adam O'Riordan. Tíreach síos tríd an leir agus seileadh baile an son ag fearbh fort leir agus teachtaín clíán so. Smachta agus spás an son ag Ciarán ó Mathúna imar thorma Pellador agus Ománaí Darnó agus teachta seachanis deis ag an seanna Phobal beidir tart fin géad scór an cean son an pass begáí nómarcha ag Gadera dhéanamtar go maith teachtaín stad sin ach ag Gadera Lios Póil ag clúdach go maith siar an son agus a teachta amach a ríist cuioinnig an seanna Phobal bhíidir láidir thar na blianta mar club Peile ach le cúpla bliana nús cuasaí Ománaíochta Tá go mór chun ceang in san club agus craobh chuntaí tu go leos na Sóisir an bhblin se chatte seachúganis Lios Póil ceann sa sleanathe tríd a ríist agus deis an son ar cúló an ceann son. Well, an cúla búlta ach bhí cailís ribhe sin feicithe ag an réiteoir be cic séiristeach an son ach an tá leis an seanna Phobal gan cúla bheith géalta ag tús na himmarthe. Ach deisianis ag Lios Póil ón gic séir seo. Agus becer cumach sé seo. Éasca go maith le chur Haran Trasnán chuiristeach gan strainer be Haran Trasnán gá chúlín luach má se ag Lios Póil agus an seanna Phobal ag fannacht a gcónaí dá céad scór. Adam O'Riordan a ríis leis a gic amach. Ceann son aimim sé colm ó muirthaile. Amach fada go dtíon taobh sod an Páirc. Norda haon siad an praba dul a bhábhar Lios Póil a ríist. Ceann son ibre a raig an son ag Lios Póil ag Cormac ó Cinéide ach a chóir mar thóir a bhúil sé ach ag Gadera cumad siad seilh cóngur cumad an lína. Agus ag Gadera Páirc tastáil an son. Cearc luisteach an son tá Cathal ó Gaeltachta is na fuair na chéad cúlín dúing an so Tráchtaire. Passáil mar an son agus Cormac ó Cinéide bhí sé féhrún ar bhúil sin ceann son ach tá sé methe agus Haran Trasnán sin an tríú cúlín an son ag Lios Póil agus well be siad sásta leis an tústá chuir le cuasaí an so. Má se ní le trí nómad agus cúpla second caite agus trí cúlín luan so. Ag Lios Póil agus seachún a ríist ceann so tá go níos ag Éadán mac Gearailt. Ba sé tríd an son Garrett ó Núnán. Spás os a cuairma Páirc tastáil ó Núnán fós dá leis a gitógan ceann son ag dá leisteach. Sár cúlín an son ag Lios Póil. Garrett ó Núnán bhí sé cuioineh ar fast a thardúig ag Gadera leis a gitóg Haran Trasnán agus go dtí seo Lios Póil glan an uachtar.
Scór gach nómad acu. Agus deachirtaí ag an seanna Phobal teachan tosig. Ba sé glúr scór na go dtír chun ní de cumad in san immert ag stad seo. Kick amach sin gan úntaach sef dír carnation son ag Cíó Cinnéad agus Lios Póil teach bout bháin eile contúirt an sodar seanna Phobal Cíó Cinnéad leis an tas ó gach iúirt atá choristeach thar an trasnán agus well scór maihan son ag ó Cinnéad. Go dtí seo Lios Póil glan in uachtar. Cúigur immerthór éagsúil chumachar clár na scór ag Lios Póil ba siad brásástal sin. Deachirtaí ag an seanna Phobal brise an tosig bhí ansaí amháin acu brise sús ach go dtí seo Lios Póil róláid ar seachún inis amach an seanna Phobal. Ceann gard an tamsa, dí cathal ógáin, dul ar rúthair. Fós dul. Lábhar drimach scuil an réitear leis, cathal ógáin a gcónaí an son. Ag leir slí ag an tríd an son. Lios Póil ar fad treis titim siar an son ach an ceansa cailte agus díhalabhú maihan son ag Lios Póil agus iad teach amach bout bháin eile tá siad ag fécant láidir agus cumasach ag túsan himar an ceansa sleanathe tríd có fada le colm ó murthaile ceann amháin ó chic séir gan níos túisce ach clúdach má ag cosantóirí an seanna Phobal deachirtaí ag ardach tá sé có ag go deire agus déagláin ó rion dul tríd ach an ceansa cailte colm ó murthaile garseach sin ar cool ó stoppa ag Adam ó Riordan bhí seansúntaach an son ag colm ó murthaile ach chun an cearta thart Adam ó Riordan sa cúil den seanna Phobal líonn sé é héin chomór íoteach agus chamáid sin ceann san amá sellh tuú a ríis róéisca ag an seanna Phobal Cormac ó Cinnéad Garrett tríd Lios Póil glan in úachtar ag an tús deisian ar cúil seasna bhád an ceann son ó bhí seans eile an son bhí Cíó Cinnéad fanachta stig ach ag an deire Adam ó Riordan ag clúdach go mád an seanna Phobal go seachún amach a ríist Fort Láiriga. Tá leon son ar scuileidir ní hamháin cúlaháin ach gá chúlaisteach. Sé nómad caiitinsa. Cúlín ar chlár na scór ag Lios Póil agus gan éon scór fós ag maintar an seanna Phobal. Ceann son ibrithe raig ach rís sellh tuú a róéisca agus deisianis bout bháin eile ag dearú brosna chun Lios Póil a chur ar núnsaí. Tín taobhsat an Páirc atá Cormac ó Cinnéad. Cinnéad go dul isteach agus go dtí seo Lios Póil ag fécinn go maith. Pasio ibrú amach deisian ar cúil agus tá báide ag a deire ag Lios Póil bhíidir ag bagart le cúpla nómad an ús gá cheans cailte ach ag a deire tá ceansa nadathe slíontáin an son ag Matthew Seán ó Griffín agus well Lios Póil glán in uachtar a bhd an numracha spáisteach istigh an son deachirtaí ag cosantóirí an seanna Phobal agus héana cúig inis ag Lios Póil gan éon scór fós ag an seanna Phobal. Bhí gá cheans ribh sin a stoppach ach an ceann son imethisteach in san 8ú nómad antá agus rihan ráis in áíir ag Lios Póil héana cúga cosisiúd gan éon scór fós ag an seanna Phobal. Leis táchtach an seanna Phobal teach an tosig agus fécinn an fidir an chéad scór na gháile chaimsú. Go deire Irene Loha sellh chumad an son tre Ciarán Mahúna ach tá beirt treis búla guna Míchéal agus an réiteoir tá siar an son chun leirla den éigean se tá sé gléich fear an seanna Phobal trasna chuige ag tart fallóir sa an son níos mó éonar deile. Réiteoir tróna fearrá túil fearcill na Martra colm ó macháin agus leabhar sin son le ibhar a feithún seanna Phobal sin i luchás úda Fachil in chlúsaige agus fallóirh tucha ach an kick séirnis ag an seanna Phobal agus deis ar scór. Scór a hastín go dóid an ceann son ag teachta seach ó Ciarán Mahúna ach ag a deire ar héamh na lábha deise an chéad ceann ar fórílacha ach deachirtaí acu teacht ar chlár na scór. Sin kick amach le teacht ó Johnny Murhartig den gurbéis an chéad deisiige sellh a gáilt ar an bell go dtí sá teach núna mar go raibh an scóráil agus an action ar fadar Dave eile ceann gard mach go fada le ibhar seachtaigh éadán Míchéal agus an Lios Póil teacht bout bháin eile. Ba siad sás leis an tús bríomhar lús más na tosathe ceann sa sleanthach dí Cormac ó Cinnéad a ríist. Lór sellh a siút seachún inis isteach Cíó Cinnéad
leis an dasógach an count ag casa agus ag deireadh ar haven lámh clé agus ar fóríl cé chans má se caiilte ag Lios Póil. Leabhar rih réile banistóir an tanna Phobal Seán Uad agus dúirt sé seatá siad chomórála go bheitantá ag rein gortathe peachas sús in san cluiche na Gaelóga agus deachtartaí má se teachtar fanéileach tá 8 nó 9 go cá ag deireadh agus iad brasásta bheitantá in san grád Sóisir thar ceann Gaeltach na néise. Adam O'Riordan go leor shelvige in san céadla agus cic amach ceanna sigí céileach an ceann a ríist thnáis ag Lios Póil tá siad bríomhar cíó cinnéide. Fécant an pass leistigh an son agus deisir scóréile an ceann na meisteach an strainer behan son ag Cormac ó Cinnéide thurna cholína go siúd agus rihan ráis gan ceisnis ag Lios Póil. Den ómad cata. Cúil agus sé cholína ag Lios Póil gan éon scór fós an Seanna Phobal. Ar lá mailteach te agus sin fós Lua go ma madan go leor cluiche ar siúil thar an deir seachtainna agus caiid an má tríd is tríd agus ar inar deile socha da aimsir mar seo duine sé difriocht anna bhór ar fad. Leis an Seanna Phobal teachantá a gríteach pass sin mehar straight dúrcha seachtaí lámh fear Lios Póil an son agus deise go teachtamach boutáin eile tín taobh held an farcan ceann so beáín scuilte agus I bhábhar Lios Póil a bheith ag deireadh ach deachtartaí in áíire ag an Seanna Phobal lámh a chamád ar an bell go dtí seo. Ceann so tucha gunnamh Lios Póil. Cuine go méid an tarna Leathcheannais na Sóisir a teachta go 4 chuna 2 sé sin idir Cail Chomáin ó Bhío agus taobh le siúd beag néamh muir íochtar na Rossan ó Domhnaigh agus fééis de pelle martarm sin i barcí Chuana agus a barcacha bhéalach an Ghaeirigh agus bhaile bhórna a ríis an tá Tráchtaire. Is Seán ó Phlein, Garrett tríd agus deachtartaí Lios Póil a stoppa, fear láidir, tégur amachtaí an Clíán deisian ag lántasaí an Tanna Phobal an ceann son ag Circe Luis Doc agus Haran Trasná ag Ciarán ó Mahúna ó Morachú scór a heasta go dóit an son ón Seanna Phobal ag sé beagnach do é nómad ach tá scóracha an lántasaí Ciarán ó Morachú ar chlár na scór. Héana sé le nád a hain agus táchtach an Seanna Phobal cinnte an scóir sin a chaimsú. Amach le teacht ó Johnny O'Murhertig. Taobh hawl round han son aige. Prabhan líróda, well, tá Calís feice an réitóir agus fear Lios Póil chuirteach ar an Seanna Phobal is se bre an réitóir agus cílíonn sé sin go méid cic sé réileisteach ag an Seanna Phobal. Tasón dílan sa ríist mar dúirt mini líród agus pocaí han sa tá sin a rách nóna agus canílacha arás ar fad agus sellhaine ag Míchéal ó Phlein an Seanna Phobal tris an scór dearnach a chaimsú. Ciarán ó Mahúna. Sí rainn siad agus ag deireadh smacht gomáid ag Drisleáin ó Rion ar bell. Nis ceann fad a seachtaí imile Cearnóga, Prabhan líróda bar an roisiid an Seanna Phobal. Deachtartaí an ceann san a gáil agus Lios Póil ag clúdach go má hir an son. Teachtamach a ríist. Lord Clacht agus Olivú Content an dair an tá Tráchtaire. Ceann san a ríist ag Lios Póil churthaisteach agus ríist róéisca Haran Trasná agus héana seachtain is ar chlár na scóracha ceann so críochnathe ag bhar leir Páirce. Ach a ríist is bra leis bagach an tosaigh. Cic amach a ríist le teacht ó Adam O'Riordan. The lower kicking amach aige an sin sé sin fear bhór na sellbheith ag Lios Póil Cormac ó Cinnéide a ríis leis an ceann son an tríú cholín ag ó Cinnéide go dtí seo sa cluiche. Agus fearr bar 9 gúlín inis ag Lios Póil. Seanna Sonach an Adóg séide ag an réitóir agus cic sé ar martócha ag an Seanna Phobal sleamhna isteach an tí tíreanán ó fáilú ach a iireacht mithe ar chlé an tarna ceann ar fóríl an son. De sé le caiilt an son ag an Seanna Phobal.
Johnny O'Mur hurtig leis go cumach ríist Lashley beagna tríd an chéad le agus go dtí seo bhil tá Lios Póil Chiaí go maithnóachtar héana seachtar chlár na scór cúlín amháin an son ag an seanna Phobal agus dacrtaí ag maintar an seanna Phobal teachtar an scórálan sa seo chun Lios Póil bát amháin eile. Isteach an son agus a ríist sellh búte go héasca agus go háling a stig ag colm muirthe scór maithan son again tarna cúlín go siútrán óna ceann chic séir níos luúthe ceann nimmert in isige agus degúlín is seatra. Clogan Taipéil ag búla in san cooler an so agus affran a lei díreach hart Crut áling ar an Taipéil peintáil déanta fér gar fud na hát an so gil na Martra agus iad go bhút an Comórtas Peile an san dulta Haran lína agus bháfar Lios Póil a bheith an kick séir nó kick taobh lína. Lios Póil teachta ríist an chaidán in san nimmert cogadí seo. Dar nó bheith for an hóisiir ó Chiaí fad níos fearr tríd ag gine for no for Lárige agus sin ráte Catú na bríanamh ar Páirc an ceann ag teachta seach a ríist agus Haran trasnán is beagatá cailteá anna crinne ag na tosathe seo agus éon chúlín díaganis mar araspár. Adam ó riortán ríist a propáil an chic amach be sé tu a trécht a féad letham. Difríocht ó héobh caidán na feiscint fiú go stad seo. Ceann sa díreach síos tríd an lár agus Lios Póil a sellh bát amháin eile tá siad thar bheith láidir agus deis an son ag colm muirthe le. Ceann cliste isteach an son agus deis ar cúil eile an ceann sa nada sa líontán cían ó cinnéad cad é mar feasisteach chuige bhí sé tóiste bhí sé fuirfa agus tá tarna cúlanis ag Lios Póil agus ag an stad seo fiú dachar éon slí a dheiscint ar náis. Don seanna Phobal cían ó cinnéad le cúil ihre dó Matthew Seán a Griffín a fuór an céad ceann cían ó cinnéad leis an tarna ceann agus solas glanna léana is atra. Carta buí nocht an son do ihre cúteag Míchéal ó Phlein ón seanna Phobal. Níl éon rud ag an stad seo dul a bhábhar maintar an seanna Phobal. Is begun de violence so. Kick amach le teacht ó Adam ó riortán. Tar na chúil Gaeltachta sanna go beag díma ortha go cinnte. Seanna Phobal teacht a ríis scóir ag tastal go dóite agus that an láh an organ réiteoir buntáiste le teacht an son. Áíre tá Lios Póil glán in nucht ar tosa anna bhríomhar agus níl éon ragra i cosintúirí Seanna Phobal go níad a smachtú gotí seo. Domhnaigh gine nád a hain. Ceithre chúlín díogat an ceann ag an Seanna Phobal ag lágíoirt a go deire ar thaobh na lámh deise an tríú ceanna tá mithir stré 8 nó díag ceolah a caite ach chumar ar scéil seo man a darlín míúil taigant go bhfuil Lios Póil ag fécint anna bha fiú agus stad seo áit a chaimsú ag le ceannis na Sóisir a Páirc. Tasca lóran so trach nó na áling. Cic amach an son ag Johnny O'Mur hurtig tíon taobh so agus dul go raibh sé sin Haran lína se i bhábhar an Seanna Phobal agus seilm an son ag Diarmid ó Chiaí. Siar a hain siad. Smacht an son ag Cathal ó Thógáin. Ach dín Clíán bát amháin eile ag Tíornán ó Fowlú. Diarmid ó Chiaí a ríist bhfuil éon slíd tríd. Ní bháin go bhfuil tosathe maithe ag Lios Póil ach tá na cosintúirí díreach chumach ar daobh eile. Sleamthe tríd an son agus Seán ó Phlein. Blocháil má déantáfach an son ag Gareth ó Núnán agus seachún amach a ríist Lios Póil an passion gan a bheith úntaach agus i bhábhar an Seanna Phobal a bheith Andrew ó Hanricáin. Roch siar an son smacht aige mar choulúdar an son tá colm muirthe le ach ag deire chalíos Gaelte ag fearr Lios Póil agus kick séir tóca go martí Diarmid ó Chiaí.
Love an Orden son. Féil agus ag dere kick séir tucha ach si dul nash agus é hókand bátáin eile agus réidir chun fola bheith chomála cíó cinnéide. No tógan son bhfuil carta se tá carta buíon son ag cíó cinnéad. Neach mé mórrán in áíar an son ach an réitor legan síos na rialacha. Cean go dtíon taobh hail Shelvan son ag an seanfabla teachan tosagan son. Tá Lucas úda sleánaisteach bhfuil coolbeidir sa seanfabla harach sé misnach ag an dómh Níl cosan má ach Níl an tuairt glanta go fóil. Ag gur cé gáirtan son tá Páirc go mórthirrtaigh do Lios Póil agus ríist an ceansa agus banistú má dénta ag Lios Póil teachtamach ríist an mórthirrtaigh. Roinnt mar thóir leir an so chaú galafán duine chu ag dere ag dere ó brosnachan Támán síos dúir tríd an lár cean chuntuirte eile a scáilta 16 taobh sod an Páirc agus óéis go dtí seo ag Lios Póil. Siad bheith colm mórthaile gá chúlína ige pass cliste ibristeach an son bhfuil seansar cool eile Adam O'Riordan a déanamh dóhan bhíidir a gírig pass a háirta seachtaí Matthew Sean ó Griffin ach ag dere clúdach maith an seanfabal agus deis teachtamach a ríist fé bhain den ómad fáchas I chéad le ach solas an lé atra ceire cúlín díag Domhnaigh gine nád a hain agus annach an tain scór fánach sinnig an seanfabal ag Ciarán ó Marachú trí iirt ar fóríl ach dachar brise tríd ag gansathe dubh agus glasa seo ó Lios Póil. Seanfabal a ríist Seán ó Flein Tuach sé ar náiste mar bheith an edfeil is mar sé sin dleach ach se le bhgóní deis an soir cool an canson I methe haran seasnáin an son ag Seán ó Flein hí deis go dain ar cool an son ige ach ige deir díreach haran seasnáin an tarna coolín an son ag an seanfabal sin níos fear be siad sásta leis an iarach sin ach tuige siad cumá go raibh seans glórmhar an son ar cool. Brahal agus tasún díal an sá barcí Chuana. Dar nó Páirc nua tréála taobh hir an chúlar clé Páirc nóair I húma le hoscailt go hifigiúil ar maidin amárach. Agus mar bhí mé árá go leor ibredénta ag an bhhuireann agus ag an gcoiste áitiúil prapáil don Comórtas úntaach duine dhéiscin fi mé stig an ulfablin é agus duine ar nós se bháin ní Chuana agus a gríthe sa club seo le blianta fad agus an bród le feiscint ar naigena agus gachar teach Míchéal dócha mar bíon an brú agus bíon obair nóir bhíon Comórtas mar seo áireachtáil. Cormac ó Cinnéide Tás bantas maithaige siúd in san chéadle agus trí chúlín maithaige. Gá chúl agus naig chúlín ag Lios Póil ganach an dá chúlín sin ag an seanfabal agus seachú maintir cíirí bátáin eile tástáil ar gheansaí Lios Póil an son agus be kick séireacha. Tócha go martín taobh sá. Smaachta agus cíó cinnéide an ceanta blocháilte an seanfabal. Chúl agus cúlín ag ó Cinnéide in san chéadleach. Agus an seanfabal teachtamach bátáin eile seachún Lucas úda. Calís an son agus be an kick séir ag an seanfabal. Teachan tosgan son tá Ciarán ó Marthúna ach ríist Calís eile agus kick séirige. Seach nómad agus pe méid am cútamh gorte a thabhairg an réitor fáchas I chéad le ach bearna anna bhórdir na fórna an sa trí chúlín díag mar aras spáir agus stáitse ag Lios Póil an seanfabal ar an únsaí bhfuil slí tríd an son cathal ógáin fósadal carric tastal leis go dóg an ceanta an ibristeach ó seachtí láh an coolbar an Míchéal son hin sé gachrad I gceart an son ach an coolbare Johnny ó mórthirrtaigh go déanamh dóhanna go dere agus ar bhrithaintí seachún inis go mar Cormac ó Cinnéide do Lios Póil. Ibristeach a cliste in san cúinge hail. Tá Matthew Sean ó Griffin. Leis an dasóg, cean son ag Circulú. Sár cúlín an son. Sin scór an cléthe Matthew Sean ó Griffin fuair sé cúil agus cúlín níos túisce a cad é mar scór an son aige ardíirt an son. Dóide ar clár na scóirnis ag Lios Póil. Amach a ríist ag Adam O'Riordan. Dá chúl ag Lios Póil an chéad ceim sa seachtú nómad ag Matthew Sean ó Griffin agus an tarna ceim ar ceathra uair ag cíó Cinnéide.
Bhí go leor seans an eile chomá ar chúl nóirtógach ach beisiad sásta a bheith ceithre chúlín dia chun tosaigh agus sin fós in san chéadlach. Bhí sé sin dín an son tá cruthóir Frainse chutha siar an son ar a hón ach ag deire kick séir agus an seanna Phobal teacht báthháin eile seachúin is Ciarán Mathúna. Ceansa ag críoch nó ríis seachtaí láh an chúlbar Johnny O'Murrahart ag a déanamh dóhan. Bhí seansa Ciarán Marthú an son ach an chúlbar ag seasamh an óid istigh ann. Seachún a ríist Cíno Cnéide, tas bhaintas céad lethe maithe tucha uaig siúd. Ar nó ar na himmarthóir leis an tas mar an scamalta is bailú isteach ach tá sé te agus tharbheith te mar a barcantá agus se le bhrístan san ag Lios Póil ach an ceann san lag ag deire an tarna ceann ar fórílaá agus cúig nómad fácha in san chéad le. Cic amach ríiste gada mór don ceann gard an tamsach a se bheith airach se le an son bailithe te glán ó rion. Cuoinnig go mbeidh Cailc Chamáin ó Bhuio agus Naomh Muire íochtar na Rossan i teach tarna Cluiche Leathcheannais Greibh Sóisir na bhfear. Cluiche a bheith ag tosnú ag ceithre chun a dó tá ceann son methar an lína a chalí sé ar an réiteoir. Cluiche Spórtúil go dtí seo ach difríocht ó thaobh caighdeáin gan éon ceistan tá tróna agus Lios Póil chiaí a bhfad rómhá. Sin kick séir le bheith tógach an seanna Phobal Míchéal Frainseach. Na céite immerthirí fnacht an tithe agus te lóistín agus mar sin an sá in san counter mágúir hí rent a bhaintear an tadan Phobal ag fnacht le maintear nolig ó léire dar nó ceann de bhór felladóirí chorcaí agus anna áilta chutha rompa le gáíthe nús an sá i gCill na Martra. Sin cuid an Comórtas an sprí agus an Spórt agus maintear na Gaeltachta teachlaí chéile. Ócáid hóisiílte dúireach amach le Cluiche Peile mar deisenis ag caithleógáin. Beidir go mbeidh seans ar scór again ceannta gá hard. Thar an trasnán. Dígras an Imerton son bhí seans ráis sinna cúga seachtaí láh an cúlbára agus scór an son ag an seanna Phobal caithleógáin agus é sin tailte agus tailte go maithaige. Sin cic amach le teacht ó Johnny O'Murrahart. Trí nómad agus cúpla second fácas i chéad leathan sá. Tá aon taobh go maith in áiríre. Tús úntach chuir leis an scóráil ag Lios Póil ach eiste go maith níl in san ceithreúir clic dearnach na mar sin nach gá scór feiteachá. For bhórt an scóráil déanta sa chéad ceithreúir clic ach seachún a ríistín chuntúir a gcónaí nóir bhíonn siad dul chuntásaigh Mactí ó Cnéide seans an son agus an ceann son tá sé sin na methir stré ag Ciann ó Cnéide agus an tríú ceann ar fóríl an son bhí deismath ar scóracha a cas sé nuair a ghág sé an bhróg agus ar fóríl go deire adamór riordan. Beis sé tréocht a tucha an rise. Ceann gard agus teach amach an son tá Andrew ó Handracáin. Chalí se an son Gaeltachta ag Lios Póil. Hógáin, pass amach an son. Ar neis chuig a ríist an cúlín dearnach a get an seanna Phobal. Seachas láir an son, seán ó flein le sellh. Láh an ard an son ach an réiteoir scuile leis an immer, tarraingtar gansaí chachal i hógáin an son ach a ríist a garad trí tá sé déanamh dul chun ceang a cabhair tastáil ach tí Ciarán ó Mathúna inis. Se níos fearr sleann isteach an son agus tíornán ó Fowlú ach ag a deir léit go maith an son ag Lios Póil agus glanta go mar obair bhar fad déanta ag an seanna Phobal ach an pastúrnach briste sús agus deisiríiste ag Ciann ó Cnéide teach an tosaigh do Lios Póil. Is colm ó Murthaile. Nómad go le fácad ó Murthaile tartféis scór an ceann son ag casa ach ag a deire an ceathrú ceann ar fóríl sa chéad le ag Lios Póil. Leis an muir dul chun fel sin a gáiltar neist a ceann sa mreis ag adamór riordan ní bheidh mór an deithnas ná deabhair an ceann son chur amach mar tá siad a teacht ar neist chuige chó tapig ag an stad áirithe seo. Dóide chun an náda trí
agus sin trí chúlín díag mar araspár ag Lios Póil agus sin dul seach san nóid Domhnaigh de gnáim in san Chéadleáin. Seanna Phobal ar nún sí ríisteach. Well, better in the bro probably in the road at Dove. Ní enig ag dara. Páirc go mar hartig. Gareth on nún on for se cúlín man is lúthe. Dín clíán áit atá seán ó Cinéideag fannacht. Ach clí go maith atá furin seo Lios Póil agus an réiteoir scuile leis sin nimmerton son. Se leh gcónaí ag Cormac ó Cinéide, deisige féchan den nord an Countson ag Tráchtaire ag Turlingt agus ag dara Haran Trasnán an a scór rístan son ag Cormac ó Cinéide an Capricorn ag a siúd sa Chéadleáin agus an bhearna síntamach a rístan son ag Lios Póil. Tá a héinde ganis gon an áda trí solas an lé atra. Tír go seach an cútah gorta, ní bheith beidir níos mó ná nómad capping. Sár go bháil howlann sin ag Míchéal ó Phlein don Seanna Phobal. Chu sé nordas na fracha sellbhige pas garad tí caithla hógáin agus ríist carric tastáil ag hógáin an son. Seán ó Phlein an teacht ríist for sé cúlín don Seanna Phobal. Níos lúthe in san Chéadleáin agus carric tastáil an son cirán na maithúna lasmóide. Pas sin gan bheith únta go ríist agus leis sin an adóg lehama séitethe leanómad sa mreis a dhimar an réiteoir ní rah gáin rud sa mreis ná sin mar go bhfuil Lios Póil go maithinúcht ar an sáig an mrise an dá chúl táchtach dómh Matthew Seán ó Grafín leis a géad ceann sa seachtú nómad Ciall ó Cinéide tréis 4 uair leis an tarnú agus sár chúlíní eileá lehéadí Cormac ó Cinéide agus colm ó murthaile ar chláir na scór ó Gaeltachta chumá agus cílíonn sé sin go bhfuil Pharaspórt ag ceithre chúlín díag idir na fórna an sa barci chúna ag lehaim ag Cluiche Leathcheannais Sóisir na bhar. Scór leham an sa Lios Póil dó a héindeag an Seanna Phobal náda trí. Tó nún an inis, tá siad ag fécin browsach fiúg túsan himmartha. Ceann sa sleánthe tríd contúirt an son ag an túsan ceann son ibrithe isteach ag Cathal ó Gaeltachta. Céad scór an Lios Póil. Ceann sa sleánthe tríd a ríist agus deis an son ar cúló an ceann son. Well, Pásáil mar an son agus Cormac ó Cinéide bhí sé féhrún ar bhúil sin ceann son atá sé methe agus nún an. Spás os a Cormac carric tastáil ó nún an fós dul leis get ógan ceann son ag dul isteach. Sár cúlín an son ag Lios Póil. Gareth ó nún an dul tríd ach an ceann sa caiilte colm ó murthaile Gareth sin ar cúl. Stoppa ag Adam ó riordan bhí seansúnta an son. Pasio ibrú amach deis an ar cúl agus tá baide ag dara ag Lios Póil hí ó le stoppa fear láidir tégur amachtaíon clíán deis ag lán tasí an Seanna Phobal an ceann son ag Circalú isteach agus Haran Trasnán ag cirán ó maithúna. Ibre isteach an son agus a ríist sellh búte go héasca agus go háling a steig ag colm ó murthaile scór maithan colm ó murthaile. Ceann cliste ibre isteach an son agus deis ar cúil an ceann son nada has a líontán Ciall ó Cinéide sellh gcónaí deis an ar cúil an ceann son I methe Haran Trasnán an son ag Seán ó Phlein bhí deis go dain ar cúil an son ige ach ige deir díreach Haran Trasnán. Tá Matthew Seán ó Grafín leis an dasóg ceann son ag Circalú sár cúlín an son. Sin scór an díreach amá le Cluiche Peile mar deisenis ag Cathal ógáin beidir go méid seans ar scór again ceann son go hard Haran Trasnán Dígras an immerton son bhí seans ráis sin a cúga
Lios Póil ar náis mar Páirc, ba siad brasásta leis an Fearspáir tá chuig an Mrisha, Ceithre Chúlín dia chuntásigh dóhéin ag a gine náda trí, agus solas an lé atra fiúgus stad seo. Réiteoir Phobal leis an beilechach an ardríis na chulm machán fearrá túil ó Cill na Martra. Ba sé spéisiúil bhfuil éon slí ar náis an seanna Phobal. Da bhaidir cúpla scórbéidir ag tús an dair lethe, thug sé misneach ag an dóibh. Go dtí seo tá Lios Póil an láidir agus na dearcha maintrí chinnéad go maith. Ábalta na scóirna sin na ghaimsiú. Roinnte mar thóirí gan bheith ar fáil nó idir ag pósa in é hús an muo ach má haint siad ráidín craobh well tá súil go siad son ar náis. Den lá mar duine amháin nachfuil ar fáil na ar bhionúir chiirí Martra manín. Táná na hoscada tint agus gorta Somália, roiint seach nío chuin. Agus beag tamil ar Dave lína ag siúd farír. Sin réiteoir ag socrú uaradóransa agus an fel cataseachs tarna lehansa Cluiche Leathcheannais Sóisir na bhar cé Sullivan son ag seán óflain don seanna Phobal. Agus iad ag leir cúpla scór luach ag dos na imreach an ceansa good ar náis ag Lios Póil teachtamach an son tá seán ó núnáin. Éan agus Hard Gareth sa lína lechúil. Isteach láir ríiste hain siad. Cailó Gaeltachta scór má go dain chéad Chúlín sa Cluiche a siúd. Agus deisianis ag rónán ó cruthúir se le bháiltar bheith tamilín. Ceansa bút a ríist sig ag Cormac ó Cinéide. Chúlíní maithe sa chéad lethe go siúd. Brúin eisiau an seanna Phobal agus deisbeidir ar scór eile ag Lios Póil. Cá siad circalú ar náis isteach sa lár. Tas láidir an sá i gcónaí barcí cúna. Tar siad féin Chúlín an ceanson. Ag dul in orda agus ag dul thar an trasnán. Chéad scór in san tarna le teacht ó Cormac ó Cinéide agus anna iirt ar fad ag a siúd. Chúlín dégan is seatra. Leis an seanna Phobal tre déagláin ó rion. Teachtamach ríist. Fada leis an bhar lár Páirc Ciarán ó Mathúna. Carrick testáil. Sile fós ag ó Mathúna, Garrett tríd ansá agus oscail téigand. Beidir bhfuil deis ansá tarint siar ansá agus tá kick séir gnóthaigh a deirigh an seanna Phobal sin lántasí Ciarán ó Marcha hógaigh. Agus deis ar scór agus deis chuntas an seanna Phobal oscailt in san tarna le. Cansan a tacht isteach agus ag a deire thar an trasnán scór maithan son ag an seanna Phobal ceanna hastig tarna Chúlín ag Ciarán ó Marcha. Dul scór ar scór má se ag tús an dair le. Sin kick amach le teacht ó Johnny O'Murhurt a céad kick amach sa tarna le. Bro teachta seach an seanna Phobal. Ag se le bhgónaí ag Lios Póil a teachtamach tí Páirc O'Murhurtig. Ceann chuir síos an son ag Seán ó Cinéide agus dul chun ceann á dhéanamh aige. Dín lína cúgvéidir agus stathead siar an son. Sin sé Seán ó Cinéide. Luas an cléibeidir tríiste an beáín ón chéad le. Tarlíonn sé sin gomininic nuair bhíon Fearspáir chomór idir caiimhlintí mar se. Seán ó Cinéide le deis ar scór ó isteachtaí lámh Adam ó Riordáin hit sé uig ach bhí cailíos ar aon chuma feice an réiteoir agus cílíonn sé sin go mbeidh kick séiristeach a ríist ag Lios Póil. Agus deis an Fearspáir sin a hín amach báthhain le sungur beidh colm an muirthe le a hógaigh. Fuair sé Chúlín amháin ó kick séir sa chéad le ceann eile ó nimmert agus deisianis ar ceann eile ag ó muirthe le. Tas golóir an só. I barcí chúna, chuinnig bhfuil an tarna Cluiche Leathcheannais teacht tréis an ceansa sin idir chaile chomán ó bhuió agus nag mar íochttar na Rossan i mar thuirsa cearn ógaiste an son beag an kick amach ag an seanna Phobal. Is sin ag ceathra chuna dó Cluiche bheith le feiscint ríist ar YouTube TG Cahar. Is an seanna Phobal féhrúach ag a deir airíonn lotha ag chuirmachtaí Dara ó Hailey. Ar náis an son. Deirmid ó Corinne inis.
Stach in san Shastan hawl agus an Taobhlín le Tráchtaire ríist ag Lios Póil tá siad go maith in uachtar. Ón tús in áirí cuine raibh buamacha in é a gine léchar locha lí trí cardig a gheim siidir an trónón áthir sin a gine héana an ai. Bhí bú chomá ag an seanafobal a gine na Gaelóga cúlagus trí chúlín déag a gine héana de ach an trónón atá cinnte difríocht ó hebh caiidán agus maintar chéirí róh a seachú inis Lios Póil a ríist agus ceann sanna cailó súlaháin an a dtí tháinig isteach ag an rise sleanna isteach an dtí cíó Cinéide anna cléir fadimre go Cinéide leis a gitóg an ceann sanna taketeach an gasig sí casig ag a deire á sarcúlín an son Pelador den chéad go héna dóis dem sem achatá cíó Cinéide agus anna scór ríist ag Lios Póil. Cúlín déag ríist idir na fórnain cic amach ag Adam O'Riordan. Right sé fada leis a gamsa. Dín taobh sa dhéon farc an áda hain siad Ciarán Mahúna ag iarraigh seilbh gáilt an seanafobal Calís an son áfa go tear an réitóir agus sin dul a gcuineh an tanafobal be cic séile ag Lios Póil. Seilbh an son Dar ó Brosnacháin, seach sa cúne spás istigh an son ag colm ó murthaile. Dí Páirc go murtha thurta gan isis. Cormac ó Cinéide. Mac ó fada le Dar ó Brosnacháin. Sean Cinéide, arna sé ríist go dtí ó Brosnacháin. Agus ag deir Lios Póil me siirtí lína cúfeidir agus dahad féin an pass ag deir machtaí Sean Cinéide. Deis a ríist ag Lios Póil brise chun tosaigh, cólúdar an son Páirc go murtha thurta ag glóir na pelle máthgann sin pass ag deire siar fada leis a bhar lár Páirc cailó galahán, triála sin cúlín na héna chuna sin diciúis na bróga, beidir go bhaine sé san imirt. Na dhéananig ag deire ar fóríl, go bocht ar fóríl an cúiú cean ar stréacha. Ach, take siad go bhfuil siad an áidha agus bearn de cúlín déag after dó trí déag gúine nád a cahar agus scór maithan sin nó deis scórála i methir stréan son ag Lios Póil. Seanafobal teacht báthán eile. Calís an son gan éon cheisteir colm amachán an réitóir ó Cill na Martra. Guard, Seilbh an son a gcónaí ag Ciarán Mahúna. Leis an fear le dúmar do chuiríonn dul chun ceann ah pasta go leistigtí Tírnán ó Fáilú agus an seanafobal teachtaire ríist beidir bhfuil oscailtaí ón glíochána stig má tá duine ann chun pass a bhailiú stoppathe agus Lios Póil ag costan go maith ach go míad leathaach beirt teachta seach an son be cic séireile agus be chólam gur be Ciarán ó Murracú thógan ceansa agus deis scórála eile ag an seanafobal. Lántasí tá rá chúlín go dtí seo ag ceann imirt ceann ó chic séir. Ceann le bheith tógachtaí lína 5 méidir agus den sé iirecht leis a gitóg é chur thar an trasnán tá irdach dain bhfuil crinnes tágadain. Scór eile an son ag an seanafobal má se tá siad dul scór ar scór in san tarna le. Gá chúlín an taobh ach fearspar réasúnta mór fós atra. Nómad Gaeltachta bheith caite. Cic amach ag Johnny O'Murray Hurtig. Ceann Gardan tamsach dí Rónán ó Grífín. Ceann contartach ag tarling sa sigin imime le cearnóga ach ag deire clúdach maith an seanafobal beirt me chun talún. Ní léon Calís deir an réitóir agus seansa an seanafobal teachta ríist. Ó gúling crúig an son ach seilbh gcónaí ag Seán ó Flein. Dín clíocháin Ciarán Mahúna inis. Airím lucht takeíocht an tanafobal agus Ann Hogan an son tart mulle de bhaintear an tanafobal ag deir Ciarán ó Murracú le seilbh. Tanafobal feabhsa beáin in san tarna leach seilbh taú an son roéisce agus Lios Póil teachta ríist amach chomh fada le Cormac ó Cinéide
Fad na talún an pass sin brist agus ceart amach ag de glán aríon. Dint go man son ag an seanna Phobal. Mar bhí contour down damich an pass imethe isteach ag Lios Póil agus well, cat creún hart an seanna Phobal fiawsa ag cinnte se chun de glán aríon aríist. Pass to uig. Well, slí tríd an son ag Sean offline. Pass aríist to amach tin clíhan bucháil dinte i riir to Dhearmadí chrín. Ach sela bhagóní ag an seanna Phobal. Number chosan to litin an count so good to her nash ag Ronano Griffin agus Lios Póil Tráchtaire ríist. Dehúnómad tarnala. Carachúlín diagatra dó trí de nád a cuaig. Agus Ronano Crothúr ach go fada le Cathal Gaeltachta. O Cinnéad le pass cliste isteach an son agus contour beidir bhfuil seansar cool eile an count son. Ó an Martra trasna púilte ach níl an contour glanta sleaunathe isteach Míchéal in san anga Cíno Cinnéad an tarna cool ag an Cinnéadach. Bhí seans ag an seanna Phobal ag lean an ír glótha agus well sin gan cheist ó heh caimhlintí seacht gúlín déag after trí déag i gcuine nád a cuaig agus cín ó Cinnéad leis an cool sin dul Lios Póil. Solas an lé gan cheist after an dí propála tachtaisteach ar Lios Póil. Am galore fóstal dul sa clé agus dechar stocan or bhín clé aon taobh gart an well den dáir an áíir mar an hasí nó gahéin ar ná go caimhlinn town agus agus stad seo tá Lios Póil rómha se chuganis seán ó núnán. Caid an má pelle ag Lios Póil. Deisir scóil an count son ag Circ Luis tá contour to rimime le Carnóga á Creekna sa líontán an son ag Ivredói ag deagláán ó Súlaháin a tháinig a seach mar runna dí anna chúl agus well gá chúl in imach nómad ag Lios Póil ó Súlaháin leis count son lena chorn Creekna isteach sa líontán fé cúlí Martra. Trí déag le nád a cúig scór cúlín Martra agus cic amach a ríist ag Adam O'Riordan an dín taobh sod an Páirc ó ag deire aíonn le Lios Póil lámh chuir leis an Ronán ó Crothúr Tráchtaisteach an na gceataí oscailt agus tá Lios Póil Tráchtaisteach an na éascóir fad agus stad seo cailís an son feice an réiteoir níl aon rud a dul le bháfar an tanna Phobal agus beag cic séir eile isteach ag Lios Póil. Gá déag caite in san tarnala ach fé cúlín idir na fór na rá chúl mar an son ag Lios Póil Cíno Cinnéad leis a géad ceann de glán ó Súlaháin lena chorn agus an tarna ceannaige agus fatartigh sin agus ba cic amach ag an seanna Phobal. Well an réiteoir le súla géir an son ní an fear Lios Póil céir is cúise sin neach héin nach chuir dé ach tá cinnig an réiteoir agus ní athíonn réiteoir a gcinní go rómhinich. Leis Crothúr Frainseach. Leis bhfuil freigra agus scór in san seanna Phobal. Se go fada leis an lántasíní airna sé gáilteach tá sila bhagóní ag an seanna Phobal an lábhnáir ag an réiteoir bhfuil éon fantáiste an son nu an léthe sé thnáis an seanna Phobal fósta dul tá cic séir go nóthaigh go deire ag Ciarán ó Mathúna ach bhí ceann tucha ráis an comá agus tar sé sin seansaile de Ciarán ó Marachú. Scór a caiimsúd an seanna Phobal. Leis tastáil an son ó Lios Póil. Cail chomán agus néamh muir íochttar na Rosanna Tráchtaire an cléithe ag ceathrú chuna dó in san Cluiche Leathcheannais in san Sóisir agus agus stad seo ní dom go bhfuil ceist mórrán féin nach go méid Lios Póil in san Cluiche Leathcheannais Sóisir Cluiche bheith le feiscint bio RTG cethair. Chorláis fós á chur ar Lios Póil agus nuair thosnúmar tarnáis be an cic séir Ciarán ó Marachú. Stocha go méid ar Lios Póil ahrú dhéanamh an son sin chortha an réiteoir an son beidir go bhfuil fuil nó go bhfuil gortú níos an measa ná mar cheapramar agus ag deire beag ahrú eile le déanamh ag Lios Póil. Sin an chortha dul tína banistóirí sam gur beidh iver cúideag
Colm muirtha chaig an far a rágant de bhar Gaeltachta agus cím bindalán leis an clús nó leis an súl má se Gaeltú a chorasta tá sé siúd a mithe ó marchú leis an gicht an seanna Phobal atá críochnathe Haran trasnán agus sin an ceithre cúlín agus siútránóna an bhearn ar neistí 9 gúlín diaag. Leslí tríd an darla ach bhfuil an Comórtas seo go bhfuil ceist fé mar Comórtas mar go bhfuil bearna allmhór na fórna se chun a ríist Lios Póil smacht ag seán ó cinnéad a maint trí cinnéad ar fad ag immert anna bheith teachtasteach an clíán roiint marthirí mar rana leistigh ag go deire siar go fada le ibre de Tráchtaire agus deis ag Eilínó do bháin tart fé ansaí eile. Seansar scór eilenis ag Lios Póil an countán ag tarlíonn teachtaí ó riordan smacht a gomaich an cúlbára agus ag go deire amach go fadanis le Lúchás Uada. Cara uairclaigh fácas a clethe 9 gúlín diaag idir na fórdansá agus bearn agus farspór allmhór ar fad ag Lios Póil an countán go airneis ag seán ó cinnéad tá siad féhrú agus ag go deire seansar scór an countán ag casa ach ar dheis an séú ceann ar fóríl bhí seans maith an sonnacha ach a mithe ar fóríl ceann cailteann son ag Lios Póil. Leis ó riordan arís leis a gicamach. Shelf bút an son agus an martóch agus gléite calú galibháin an a felladóir se hé. Ibre raigen son go mar agus go pras agus go snasta ag Lios Póil an iireann atá cá Tráchtaire an Gansaí an son tá stálar Gansaí cían ó Chinéada ag go deire ar fóríl ach beag an tarna seans mar go raibh an lámh an ard agus buntáiste tugh ag an réiteoir cic séir eile isteach ag Lios Póil. Cill techt. Lios Póil beagháin eile. Leis a gitóg in Norton son le hiirecht ag Clánaí Thuailmháin agus tá sé sin Haran trasnán. Ceann maithilinn son aige. Cara cardig an ish. Gonna náda sé fé cúlín a ríist atra. Ó riordan is go amach ríist. Seanna Phobal inis, machtín clíán. Leistí Míchéal ó Phlein, beidir bhfuil oscailtaí an son. Ceann cliste ibriste beidir bhfuil deis an tar cúil with tarring siar an son. While bhí shelf bút an son ag Brian ó Gaire an a dí an tanna Phobal agus tá an cic éiricha tuc an son ag an réiteoir. Bhí sé díreach leistigh den chearnóg nuair tarringaíoch siar agus seansan is ag Ciarán ó Murchú crut níos fearr a chuir clár na scór agus an réiteoir tulisteach an leirt leis an cúlbára chomá Johnny ó Murthirtig. Ag míú déchúis an cic éiricha sin an cúlbára mór an sásta agus an go raibh ceist fé tarringa siar agus deisianis ag Ciarán ó Murchú. Ceir cúlín go dtí seo aimse an lán thosaí. Seansanis ar cúl don Seanna Phobal. Ciarán ó Murchú, cic éiric an count san íse leisteach san angach. Hastig sé sin ón Seanna Phobal chun crut níos fearr a chur ar clár na scór. Cúlma ag an lán thosaí. Seacht gúlín déag a ríist mar ar spár ag Lios Póil. Machtín taobhsod an Páirc, in Domhnaigh Gaeltachta. Ba siad sásta beidir leis an taspáintas chéad fiche nóin de mar sin ach níor chamáidir lús na himmartha agus beidir nach raibh gá is gur bhachiad raibh bearna atra seach chun a ríist Páirc go Murthirtig seansar scór má heile. Tá na scór néid teacht go te agus go tréin agus go teamh
do Lios Póil an cosantóir teach an tosig, scór maithan son aige. Sean Phobal teach bout Honel, Comórtas Leathcheannais ag Diarmid ó Cuirín. Clasíocht mach an Seilbh Comórtas agus ag deire, Irene Lohe Comórtas fós, agus dinta go maithan son ag Dillún de Róiste. Ríist an a déile teach seachar ar an tanna Phobal. Seachtaí Ciarán Marcu, Eisian beidir príomh scórálaí agus príomh imorthóir na fórna gan cheist dómhan sa tránó na cathla gáin a ríist le Seilbh agus Páirc testáil. Bout Honel dí Ciarán Marcu. Scór darnach dómh ó Chichéric aige. Teach seach chun Drisleáin an ceann ag casa agus go leor clúd agus an son ag Lios Póil agus deis teachtamach a ríising an dul seach sa denóma darnach den cléhananta agus 8 gúlín déag idir na fórna caracút ag le héna sé ní léon ceist fé nach go méid Lios Póil ag Leathcheannais Sóisir na bhharann sa Martra agus beiste gurí críochnú go láidir agus gan éon corta nach iúir seach chun go ríist ag lán ó súlaháin. Ceiristeach. Am a féchan an orda. Ceansa an cúla púltan son Míchéal ach Seilbh gcónaí ag Lios Póil agus an ceansa críochna ag Matthew Seán ó Grífín. Bhíidir ag fearg a céir agus an súlaiste ag siú tránóna. Né gúlín déag a ríist atra. Ciceamach a ríist ag Adam ó Riordan. Seanna Tráchtaire na kicking amach so le méid an tránóna steig. Míchéal ó Flein. Na ceart an Seanna Phobal teach tríd go dtí an deire agus den iar cluiche dhéanamh de. Beidir go oscailtaí an son ar cúil eile Seilbh gcónaí agus an ceann ibristeach ó Míchéal posta púilt an son. Bhí seans ag an Seanna Phobal agus Míchéal Freinseach ach ag a deire cúile búlta agus imamach ar fóríl agus ar clé an ceathracha ar fadar stréacha. Leis an ciceamach a ríist le teacht ó Johnny Murthurtig. Och, nómad go léad an am fáca agus mátá an réiteoir lenúnt an nósfrucht ó na chéad le níor cheart go bheith comist mórrán amcútamh gortathe ag deirn himar agus nígá is tógan nuair tá bearna chó mór idir na fórna Martra. Lios Póil teacht ríist. Dín Drisleáin. Tá Rónán ó Cruthúraigh fanacht le pas a Howard Sheeran son. Tá siad compórteach ar bell agus rogha maith i gcónaí nuair bhíonn siad dul ar an únsaín. Ceann ibristeach a cíó cinnéad a gá cúlaige an chalíos tucha na chuine an son. Tá maint trí cinnéad i gimmart anna bha cíó cinnéada agus Cormac agus Matthew Seán ó Grífín darnó fuair sé cúlma an chéad cúil sa cluiche tre seach nómad. Kick séir I bhábhar an tanna Phobal agus an réiteoir colm machán congra go madan immert an son. Sin na gáilta an Seanna Phobal tá Míchéal ó Flein. Páirc testáil ach tá stracha agus tarrant á dhéanamh an son be kick séir amach eile ag an Seanna Phobal. Love an ordig an réiteoir buntáist an son. Níor tháinig géin buntáist agus cílíonn sé sin go méid kick séir eile ag an Seanna Phobal. Sleamh heisteach an son dín an na díis na Dillún de Róiste. Idir bhirt an son ag deire an brise I bhábhar Lios Póil bout eile 5 seach nómad fácathe in san cléach bearna den 9 gúlín déag atra gcónaí an sá ag an rise bhí 4 gúlín déag atra ach agus stad seo bearna anna bhór atra Lios Póil teacht ar déh le seansar scór an ceann son ibritheisteach an strainer be Haran trasnán agus cíntu an son có éasc is atá sé teach tríd comairt maith a ríist agus an ceann críochnathe ag Rónán ó Cruthúr do Lios Póil. Scór cúlín a ríist atra.
Canson reached Martra ag Páirc go Murthirtig. Canson Brisha, well, I get Terra Hernash, ag Lios Póil agus Oscailtí an tabbeid gohfuil chant má Brishan sheet tríd Cúile le Cíno Cinnéide block on má dénta ag an Seanna Phobal chun é chuirdá bhuiile ach tá sé fósadal Cíno Cinnéide do Lios Póil chant Cúile ag Terra. Well, tá sé ar nós etfellistig iad galéir ag brethir ag Terra mach fa le Páirc go Murthirtig Shelvergoni ag Lios Póil an Canton ag Teachtó Seán Cinnéide ach lagirt ag Terra an 6 ceann ar fóríl ag Lios Póil ach bhí seans an son ar chúl ach ag Terra ar fóríl ag Lios Póil. Cúgnóm agus rein secondí fácathe ach fé cúlín idir na fórna car 7 le héna sé. Cuoinnig an tarna Cluiche Leathcheannais teacht an sa ó Phárcaí Chuana ar YouTube TG Cahar ag Cahar chun dó sin Cail Chamáin ó bhuió agus néamh mar íochttar na Rossan ó Domhnaigh. Beag Lios Póil sa craobh, céimh ag lóthe sin íon ceist. Adam ó riardán. Cansa ag Seán O'Flynn. Kenta go hansan ag Míchéal O'Flynn. Gatíocht ag Lios Póil, well, an réiteoir scuile leis an immert an felladul ó chuine go duine ach ag Deire Shelevanson ag Ciarán ó Mathúna Brisha tríd an Seanna Phobal an buntáisteo tairt ag an réiteoir bhfuil seansan sáir cúlín tá sé methe Haran seasnán anna scóran son ag an Seanna Phobal. Bhear na leid písin beag. Carnómad Falca. Take a macaríist ag Johnny Murthirtig. In our require Lios Póil na Bunclocha agus na fréimhcha síos an bhús chéile bhíidir ceiricúlín take an tosig ag Lehaum dó héint ag náda trí agus cé go fór ar cháúil starn le Cíno Cinnéide agus ó Súlaháin. Tríd an Seanna Phobal chun ceirte hartómh ach in áíire is tó catúrá tá difriocht ó héh caiidán agus Lios Póil ag féchan go maith agus stad seo dal raigtín Cluiche Leathcheannais Mórach. Unsaí eile agus an ceamsa léite go maith háfa ag cosantóirí an Seanna Phobal agus machtaí cruthóir Freinsseach. Gabáta leistigh an son ag an Seanna Phobal agus Lucas Uda. Dal a rúthirnis tá cathú hógáin. Sleamtha tríd Harrington Cancy an son. Nú lámh ar rúlinge agus ag Deirantán kicks ar gnóthe ag an Seanna Phobal agus sin lántasí Ciarán ó Murthú atá trasna ríist tá cúil agus ceiricúlín aimsethe ag go Murthú an cúla teachtó an Cicéirice. Tás má ag an lántasí agus seantanis leis a gitóg an bhearna sin na leidú písin beag eile. Kick man counts on ag casa áfach agus ar dheis an cúgu ceann ar stréig an Seanna Phobal. Trí nómanta go am fácathe agus an son nuair bheith sé sin stign dom go méid mór an dam cútamh gartathe. Kick amach ríist ag Paddy Omer nó ag Johnny Omer hartú beartta marrá. Car 7 le héna 7. Is Spórt Teachttar ríist anna stars de Comórtas Peile breáú bheith ann mar anna de Chirí Scráid Sóisir agus tún sin Comórtas an dáíire ón tús in áíir Lios Póil teach boutáin le leis gitóg an ceann san ibrethe isteach ach ar deire ar fóríl an tuchtú ceann ar stréacha rá nómd agus rein secondí fácathe ach níl ceist féin tarra in áíir le tamil fada fiú tréis Carra uair clig bhí ceiricúlín déagatra do an island á de hain agus chamád Lios Póil an Farspar sin a ruchan clethe. Tuigur hid an Seanna Phobal chuna ceirta hartómh ach tuigur si did hain tá difriocht ó héh caiidán idir chuirsaí Peile Sóisir is na déise agus i Géirí agus a rion son le feiscin sa Tránó na kick amach agus seileamh ag Seán O'Flynn. Carra agus dul siaran son chun é bhailú tá Cathal Ó Súlaháin. Lios Póil teacht a ríist. Sleamtha isteach an son dí Éadán McGarald. Comort maithan son agus teachantás ag Seán Ó Cinnéide, rána ag Ó Cinnéide. Fós a dul an pass tuach ag Deire. Chú sé róáda leis a Peile ar an réiteoir agus kick séir ag an Seanna Phobal. Nómad agus rein secondí fácathe
An sa I Páirc Chuana sa chéitleinn sa tránóna clétá aon taobh go má farir agus Lios Póil I bhfad rómha ach tá caighdeán peile ordacha scóráil den sco agus Ciarán maithúna is ar an únsaí an seanna Phobal le seileamh bhfuil cúil déna conta sinní cheist den Clíán deis ar scór an ceann Ibristeach ó an post púil tar ríis tarla cúplóir an sa agus an tá an son le Lios Póil gan scór bheith Gaeltachta an Ciche teachtamach a ríis dín taobhstotin far go leor an far clúd ag Seán ó Cinnéide. Be sé sásta leis an taspántas uig héin agus óna bhhuireann sa tránóna sin dulta seach san nóméid dúnach de gná an sa agus mar derm sin ní dul go dairigh an réiteoir mór an dem cútamh gorta mar go bhfuil solas an léatra le tamil fad an sa agus Lios Póil ag clúir scór eile leis I gitóg an ceann san ag teach trasna an chúil agus well cumad leistigh ar an mair fad le Ciall Cinnéide gá chúil ag Ciall Cinnéide agus cúpla cúlín maithan ceann san ag teach sin scildan chéad go healaíonn tharann trasna ag Ciall Cinnéide agus scór cúlín a ríist after 4-8 le héana seacht. Tá an 6 nómad a stig 4-8 le héana seacht Trocha gona bhide agus ní dul go méid mór an dem cútamh gorta mar ní hastíonn sé tá solas an léatra tá adó geirigh séite ansa ag colmóachán an réiteoir siad Lios Póil a bheith go dul raig díon Cluiche Leathcheannais Sóisir Martra hí rómhad an seanna Phobal go deire ceir chúlín déag a bhíatra an rise rá chúil sa tarna le ag Ciall Cinnéide agus ag déag glán ó súlaháin do Lios Póil. Chuna ceirteart an seanna Phobal rididir agus leanadidir cicéiricha ag Ciarán ó Marcha ach ag deire na himmarthe siad Lios Póil a bhí rómha fiche cúlín atra 4-8 ag Lios Póil héana seacht ag an seanna Phobal cógáirdagus le Lios Póil a bheith sa Cluiche Leathcheannais a Marach. Tó núnán inis tá siad ag fécinn browsach fiúg tús na himmarthe ceann sa sleánthe tríd contúirt an son ag an tús an ceann son ibritheisteach ag Cathal ó Gaeltachta céad scór an Lios Póil ceann sa sleánthe tríd a ríist agus deis an son ar cúil ó an ceann son well Pásáil mar an son agus Cormac ó Cinnéide bhí sé féhrúnar bhúil sé an ceann son atá sé methe agus núnán. Spás ó sa Cormac Páirc tastal ó núnán fós dul leis go ógan ceann son ag dul isteach sár cúlín an son ag Lios Póil Garrett ó núnán dul tríd ach an ceann sa caiilte colm ó mhuir le Garrett seach an sár cúil stoppa ag Adam ó riordan bhí seansúnta an son. Pasio Ibrú amach deis an sár cúil agus tá báide ag a deire ag Lios Póil hí de lé stoppa fear láidir tégur amachtaíon Clíán deis an sa ag lán tasí an tanna Phobal an ceann son ag Curcalú isteach agus tharann trasna ag Ciarán ó Maithúna. Ibristeach an son agus a ríist seileamh búte go héasca agus go háling a stig ag colm ó mhuirthe scór maithan colm ó mhuirthe Ceann Cliste Ibristeach an son agus deis ar cúil eile an ceann son nada has a líontán Ciall ó Cinnéide seileamh a gcónaí deis an ar cúil an ceann son I methe tharann trasna an son ag Seán ó Phlein hí deis go dainn ar cúil an son ige ach ag a deire díreach tharann trasna tá Matthew Seán ó Griffín leis an dasóg ceann son ag Curcalú sár cúlín an son sin scór an díreach amach le Cluiche Peile mar deisinis ag Cathal ógáin beidir go méid seansar scór again ceann son go hard tharann trasna Dígras an immerton son bhí seans Cluiche fad imre go Cinnéide leis a gitóg an ceann son ag teachteach an gasig sí casig ag a deire sár cúlín an son Pelador den chéad go héna dóin son agus contúir beidir bhfuil seansar cúil eile an ceann son an maidir trasna púilte ach níl an contúir glánta sleánthe isteach íseal in san anga Ciall Cinnéide an má peile ag Lios Póil deis ar scór eile an ceann son ag Curcalú isteach contúir a riime le Carnóga críicne sa líontán an son is ar cúil don seanna Phobal. Ciarán ó Marcha cicéiric an ceann son íseal isteach san angach cúla púilt an son míáir ach seileamh a gcónaí ag Lios Póil agus an ceann son críochna ag Matthew Seán ó Griffín beidir bhfuil oscailtaí an son ar cúil eile seileamh a gcónaí agus an ceann son ibristeach míán posta púilt an son agus oscailtaí an son beidir bhfuil seans má bhrisin siad tríd ar cúil eile Ciall Cinnéide blocán má déanta ag an seanna Phobal chun é chuirdámh Ciarán ó Maithúna brise tríd an seanna Phobal an buntáisteo tairt ag an réiteoir bhfuil seans an sár cúlín tá sé methe tharann trasna anna scór an son ag an seanna Phobal fad le Ciall Cinnéide gá chúil ag Ciall Cinnéide agus cúpla cúlín maithan ceann son ag teacht sin scildan chéad go healaíonn tharann trasna ag Ciall